Toria bagosirana beganeire monenere nakoe chinguru soboremereria obairanie batebyo motorio bakwereire toria bagosira wenia bagokwa Yesu monyamabera batorie mutongi tata nyasaye obakuna koegwa obonene mbia mona sema mbiengia konyare gotoigoreria bari ao mbia mona seri bageri gwatoira mutongi atonyare kurigereria amarika amachenu nande oborai tokonyora korwa ase lesson Yesu ito muna tokoyerigereria aino ntato munyameroberie meronge muna kwaye chagete ekemeroberie yo gosoma ebuku no konyora oborai korwa ase moriki obwe lesson omotongi onyare gotobwera egere tonyare konyora ekioganeti tomanye obuya bwati abo toisane seseni abategereria bonsi abo monene torasa obwamo ntokoganeti Yesu nyare gotonchoria onyare gotokorera ogonchoreria ere tonyare korigia obosi bwao asobokene obuya bwati abo toisane kia twasabire twegene twetera omwana Yesu Kristo motori wetu amen. Abanchwa abategereri mbiya mono naende mbiya mono ase ogosangamo naintwe mambiengia abutogo chigosangamo nabarabuo ase rituko ria rero noyo minto Rose bakwaninga bakwaniri bwakire buya mbiya mono nainche Damaris nyasaye ito motongi tianyare gotora ase amaegerigwa aya agatana tukari gochaka ase rituko ria rero ebikone ang'e nenyancha ekebungo egochikotora ase rituko ria rero gekare korwa egetabu kia Mariko 5 kebungo gia 19 Mariko 5 kebungo gia 19 gekare goteba iga Yesu tamwanchera korende akamotebia genda nkabuo ase abamino obatebia mang'ana manene aya omonene agokoreire naende buna agokoreire akororeire amabera abanchwa ntogenderete kurigeria gitabu kia Mariko naende bono twaikire Mariko 5 twachakirete entang'ani abwonsi twanire korora obokoreri bwa Nyasaye obokoreri bwa Kristo muna achete nseye na amabera amange naende ayare gokora amakumia ekerenga abwate kenene yokorokia mwanya bantu muna nabwate chinguru nabwate okobua twarorire abasomi bering'ana kocha bose ababwati bari bamachiko bakong'ete kabisa abafarisayo noroche buna bare kona komo tengerera kurumaega na ntagika kia gokora amamocho lakini ese bionsi gari kona kueresa gakobaeresa naende amasomi twaroche wiki amarokeru twabwate wiki yaerete muna ari kona gosomi gwetera ng'aki ari koroko mwalimu igare emereng'anio are gosomi gwetera emereng'anio naende emereng'anio ya ekiare gotumera ntwarigerereti tokarora esababu enene are kosomi gwetera emereng'anio ono rituko rinkorora tore Yesu ito nagendererete ase obokoreri bwaye naende okare nyancha ebikone ang'e ne nyancha akitokare korigereria ase rituko ria naende obokoreri bwa Yesu mbwarenge gaiga ase abanto bare gocha kerenga kiase eng'encho yogoikerania ogochandeka kwabo gose okogani kwabo kwa amache igo bono ekero arenge gaiga namanyete nang'aiga noroche buna abarandi barero bakonana na echiro ase bamaete nambanyore abanto gose ande ase eparagete abanto bagoeta abange junction ase bamaete naiga ngona goeta bare igo bono Yesu tagete aiga ase enyancha ya Galili iga amanyete naiga no akorete obokoreri bwaye naende abanto abange banyare konyora ogotoreka oche buna Yesu agokwana naki agokwana n'omwaga naende ogokwana ki n'emerindo eki naki ntagete torabeka ase ebirengereri baitu egetabu kia Mariko 5 nigo kegokorera amang'ana anga buna aywo korende entunde eye Yesu nigo agotara igoro ya amache gochia ase aborokigwa baye abo bare obwato ime gatigati yebikorwa ebi bibere bia igoro ya amache ebikone binge mono mbiro biakoretwe na Yesu amo naborokigwa baye ase ense eria ebi biarenge ebitang'ani ase obo missionary bwabo
emegana eye nero torachi kwegera echume eye nkorigereri tore ase ekerenge eke twarana na ebikone ang'e na enyancha ebikone ebi mbirengete ang'e na enyancha naende bigakoreka ase enyancha igoro Yeso mbare obwato ime amo naboroki bae igoro ya amache igo chimbwa chikorekana mono ase emegano nigo chirengete komo konya omosomi anyare korora ng'a Yeso ning'o nero okonyara gotoereria emerindo onyara kogwenia omonto obwatire nebire ogwenia omonyaroka oria okwete orandia ase omochio osobo otoma aboroki bae gochia ase obokoreri bwakorandia orageria abanto ase emegati mesinini na ebinsu na nero ogotara igoro ya amache igo ekiorokererio ekenene giokobua ekio gekobang'usa aboroki gocha ase are mono erio banyore obomanyi ng'a ere nere omwana o Nyasaye ayo onsi iga akorekanete muna twachaka korokia obonene bwa Nyasaye korokia okobua Yeso abwate koria abanto abascribes abafarisayo batanyarenge bakonyara ku understand bare kuna kwebori oyongo ero ogokwana ne ebirecha oyongo ero ogokwana na emerindo igo bono echume eye ngochikorire tore nang'aki okobuoko kwa Yeso gwetere emegana eye ng'enchoki inche naye toranyare tokorora Nyasaye oyo na komomanya Yeso oyo nankerenga kiabwate ase obogima bwaito kende kwarora kigenda narorera abundamente gekeigo nkeringe emereng'ani tokare gosoma nechistori echi chionsi tokare goteba igoro ya Yeso buna akobweni buna agotoereria amache buna akare koboki nonya naba akure inche naende ekong'irani yang'ire ase obotongi kiagera Yohana eyemo gochika bungo kia gatatabu gotenyoriere ng'a gentongi eyo kero Yeso atatongete na okoboko kwaye ng'a iga ekero agotoereria enyancha nabo emanyete ng'a oyo nero oria osangereretie amache akayateba ng'a genda amo akagenda amo yaturia nonya na ebirecha buna oroche bikominyoka biaka amarunse igo bimanyete obonene bwang'o obonene bwa Yeso buna omotongi oyo amen ebirecha nabio ensi ngoenda koreki biamosasima nonya tabitongete ebirecha gatongete amaraika tongete amaraika ebirecha bono bakoba ebirecha ase eng'encho ba rebellet bakoreta ogochora okobi ogoe gotoereria omorindo abancho abategereri gotoereria omorindo nakwoko omogano oyo ore ase egetabu kia Mariko 4:35 goika 40 soma ngo mwalimu Mariko 4:35-41 egoteba iga ase rituko riria rigachia koba mogoroba mbari Mariko iyo akabatebia twamboke gochi ng'umbu bagatiga omoganda bakamoiramo na barabo buna arenga ase obwato boria na amato ande narenga amonere ekembugu ekenene kiomwaga gikaoroka emerinde egaka obwato goika amache agachaka goichora obwato ime ero omonyene niga arenga ase obwato ime magega oraire igora ase omoito bakamotura bakamotebia omworokia tari genta ase ore gatogosira akaboka agatogonyera omwaga agatogonyera omwaga agatebia enyancha kira otoerere omwaga okaera okaba ogotoerera okonene twari wiki 41 emerongene akabatebia naki mokwobo inwe timori nokwegena bagasowa n'omondo komonene bagatebania ning'oyo rende goika nonya n'omwaga n'enyancha bikomoigwera amen ning'oyo nonya omiaga n'enyancha bionsi bikomoigwera aba naborokigwa bagokumia igo bono abancho abategereri nonya naborokigwa aba barenga amo na Yeso obwaro obo bonsi mbarakoraki baramanya ning'o igo rende bari rende barenge isiko bagocha chishuguri chiabo chio ebiasara biabo bia kira rituko ng'aki yare konyarekana namba manye Yeso ning'o onye bari bamurigireti bamenyete bakorara nere baboka nere agosomi kera rituko baigete ase boka bado baka obwaro baramanya ning'oyo igo ase omochakano Mariko inye Yeso nigo agosoa obwato ime na twasomeru no mwalimu
tigating'irora Yesu oyo omwago gochaka Yesu gakareki omoito oyo igoro araire chitoro bakoburwa omorembe yaya amacha yachakire goichura obwato yaya ebwato obongo kora kibore ngosabore nyanchaini Yesu oko bakomotura gose korwa ase chitoro araire nkweboriga ekero Yesu ararete chitoro aboroki gwaba nkibatare gutwarera omorembe na baru barare chitoro na baru barare bamwegene nang'aki obwato bona kominyaka igorabo bona bagosaba samo na Yesu bona okosomi okoboko bare ngamo na Yesu iya igeta ase tokoro kiuna ng'aki na boko baime ya Kristo lakini okwegena kwao gotengechi kwegenu kwao kobogoke lakini abanchu naki Yesu akotoretera omogano buno oyo ogotoroki nang'aki tigo okobwati okogwaito Kristo koroki okwegena gwaito ime yaye buna kende nkeyege konkera koreki kerasinye Yesu igo bono nigo tokorokigwa amoroki gaye omegwetere omorindo oyo buna ng'aki noe Yesu naende tiga toinyoranie egetabu gegochaka Mariko eye 53 egochaka naga Yesu akabatebia twamboke ng'umbu ekero Yesu abatebia twamboke ng'umbu abancho bategeretiga tobora ningo ekero Yesu agotei twamboke ng'umbu igo oyo Yesu ebuku yagotai nang'aki tai monto orang'ainereri gateba twamboke ng'umbu okwegena kwari gochaka ng'aki ng'umbu erongo ikatore nake bana obwato obo bokogubo totige igoro ya amache ng'umbu egokora kitore goikatore nonye mwato obo kogubo soime nabo tokobwatu na Yesu okoboko iga tokore ki totare igoro ya amache Yesu oyo ito noibwo ogokumia chinguru konya barorire korwa omochakano au kwana nebirecha orogeti na amaita maganeye oyo mogochia so yonde egotoroki okobwa kwa Yesu bono nabiga neiri abakristo ekiagera Yesu itu kende ngeyo komogoki buno kwegena kwao ekero mwegene to buna Nyasaye mweribaga ekero mwegete na okende ngeyo keramusinye mweribaga igo bono ogochora okobachorete gwansa kobona obwoba ime yabo bagwansa korera bakomaete mbamuboreti nobwororo ebamuboreti ase gesongo don't you care nkiera ate kebeke ngone ekegusi yate banga tari gento geke don't you care yani naye goraire tokumeti nango kutore igo bono abantu abakonya baikira obuno bororo bwari kobakwani koro baikire babwato obororo bono obororo obo bakoretera oyo obwato okogwa igo buna babori ebamuboreti ng'omworokia tari gento asore gatogusira yani it's nothing to you that we are dying yani aso we nabo gekobeke koroki ng'aki ayego kumeti ayego raira abotegererete ande gose nyumba yare koyia aye bado gukuna gotegerera gose ne ready ayotegererete abande tokong'asa na amache ne chindo nenyorete na Marita nere naboreti Yesu na aye meri gaikaranzete gaiga nje kingasa ine riko nenyorete aye tokumeti na motebi na inchacha mbwati sikoruga igo bona aso wengena ng'aki ekine keoro kikio obwegenwo okwegena ogoke bono nabo Yesu akweri ababoreti mubwati okwegena nkorimo takeire nkorokioko muna Yesu otebire twamboke ng'umbu igaso obwenge okwamboka muri ng'enchende yonsi okono kwegena tugwene tegutwara muno abakristo whichever way Nyasaye nyotebire otebire ngekoreke nye Nyasaye otebire na ndangeri na inche ningitabe Nyasaye nyotebire ningokonye ninkobwati sitoboa oyo Nyasaye nero okwana tubwegena aseringana liaye twegene asogo kwana kwa alimu ngosoma twali ngesaburi emiana inye soma ngasini aye omoyone togi omonene omonene Nyasaye one aye nigo ore omonene mono nigo boetie ogosikwa na obonene aye nigo bwetubete oborabu buna ogwetuba egetamba gyokwambara kwaramboire igoro buna ema eramboire aye nigo bwarete emiaro yobomenyo bwao ase amache wakorire amare abeire egari yao nigo ogweta kore ase chimbaba chiembeo wakorire amaraika bao babeire chimbeo na abasomba bao babeire ebibemberi by'omorero nigo oterenetie ense bokong'u igoro ase amaroso aye tebaisa konyagerigwa nonyang'ake nigo kwaye tubete chindiba buna eanga
egotuba egotuba amache akabera igoro ase ebitunwa igo tiga toratigere noe nabo yani no bonene bwa Nyasaye yani saburi ena yari gutuinyoria omanyete obotongi bwa Nyasaye igo buna toroche Yesu akari gotenenia amache naye nabo toroche abo verse 7 yagotebanga igatogonyerete agatogonyera amache akaminyoka akabera amo atamete naende nabo toroche akare gotogonyera enyancha ekere omorindo oyo ogocha agatogonyera amache aya naende agatenera agotaikira tegerera amache agategerera buna ayatogonyerete naende gento kiangokiri ing'ere igeboyetie oborabu erio berinto tokorigereria twasinyuko otarigereria ogokorigerera nabo okoira na even 10 minutes ore omosunte ime lakini ere igeboyetie buna egetambaa okwambara yani buna tokora ebisi chireso chishori chitokoraruta mareko ing'ere nabeboyetie oborabu ogo amina ng'a naende ere gagotara yani amare igari yaye nkonyore ekarakoirana togotebigunga igagocha arinete amare gocha yani ebinto ebionsi pi inche nkonyurwa obotongi bwa Nyasaye narigereri naende nakumia ng'a igo nonye kero togotebi buna Yesu agotenenia amache igo togotebi ng'a nere omotongi buna nateba naende Yohana eyemo ari gochakera 2:3 egoteba gento ngeya tatongete amara aya iga yarinete buna egari kiagera nere oyatongete amaraika aya ebitongo ebia togotebi ng'a bange ebibemberi igakobatebi naende namakunyora buna Gabriel atomete gochia ase Mariamu buna Yesu acha koiburu ing'a barabu babiri ebibemberi igakobatoma baminyoka ng'a iga egento ekene tokare kworokiwa iga ase ogotenenia omorindo oyo na echinguru chia Yesu chiobotongi amen yani na wanjwa abategerete gatorasekana ekero gwatogonyerete amache ayo nigo atamete na ekero aigwete riogi riao riokogukura nigo ayererete agatama yani agatira gochia ebitunwa igoro na agatirimboka gochia ase amakura inse agaika ase kwaya chikerete yani akoyete inagenda gochiari igakoge my friend oyo Nyasaye ogokumia amakumi ayo obotongia naraya togenderete korana onyo oyatongete ase okoyatogonyera ng'aki atayatebi aye tegerera aya naro tokoroki saburi agotoinyore agoitoinyoria ase omerinde eye Yesu akanyeti na nabwate okobua bia mono mwarimu ase ekebungo ekio igo bona ase obweng'e chirese nitokorora ng'aki intwe muna mwanya bantu obuoba ngotwara tore chingu okoegena gwaito ngokea kore lakini Nyasaye totaina ng'aki mwegene nere Nyasaye nonyare koigwa okomonya egati yegeturi nonyare koigwa okomonya egati yegeturi mwarimu tosomingo ega twara gosoma Mariko 5 eyemo torasoma ngo tuike nonya ninye tiange some gegoteba iga soma 1 to 3 Mariko 5 egoteba bagaika ng'umbu yenyancha goika ense yabagaserani yabaga bage raseni Yesu agachigoika korwa obwato agwa akaumera n'omonto okorwa ase chimbera obwatire nekerecha kieubi obomenyo bwaye nigo bwarenge aria ase chimbera monto onde tarenge ore konyara komosiba nonya nase ebinyuri yekiresato yene story tote bigoro yo muntu uri omanya tasi chimbera uri obwate ebireche ebikon paka muntu onda ataringe konyara komusibo ori gosibu ne chinyororo na ndo obutorana kaki muntu na babwate chinguru lakini rende chinguru tokara korora abwate gochiabo karako bori waye ningo akara gatebera akorukungo legion na nda keresa kiagera turabange ng'aige ebireche abwate nebinge tari ekemo ebireche ebinge yani abantu bamondo kero bakorigeria korari bachenga omonto nerorari omonto akorigie enchire ng'ao asagwetera tabase komerana nere kiagera aragotaberana lakini twarorire obotongi obwa Yesu twakwana chinguru chia obotongi noane ebireche ebimanyete kiagera totebi omonto ori gachete akaka amarunsi keragwaka amarunsi ngento kieminete ogosasima akamusasima nande akagundua oyo ningo nande gakare koboringa inkiotagete na intwe Yesu omwana o Nyasaye nabona ende ebireche bikare kobori nande gento kene twarari ebimanyete Yesu ningo
bimaete ng'a Yesu no omotongi, naende bimaete ng'a na omwana o Nyasaye, naende bimaete ng'a nabwate chinguru ase ibere, ng'a ekero agocha goika abisarie. Naende ebi kare komaeberi ng'a totoseire korwa toe ribaga togende tosae chinguru echiria. Bono. Naende buna agochia ribaga igo, naende ebirecha bikaminyoka, bikabwata chinguru echiri, bikasoa roche na chirochio. Ng'a igo bigatama, yaani naende abwo ngocha nainyora abwo buna twasoma saburi abwo ng'a ekero atogonyerete amache, iga atamete. Bono. Ebireche ebi nabirobio, ekero akare kobitogonyera ng'a soka, igo bikare gosoka na echinguru, bioboete, bigatama, bikagenda. Omonto oyo ekero abanto bakomorigereria, bakamanya konyora iga are buya, naende bakare koiboria amaswali, naki omonto oyo naende aba buya, bagachaka gokumia mbegena. Naende omonto oyo, tokare korora ng'a naende akare koba omoevangelist, akare koba omorandi, Yeso akare iga akare gotebia Yeso atagete aende nere, lakini Yeso egento akomotebi ng'aye, genda seino ase abanto bao. Ekebungo keria ogotora. Bono, genda ase abanto bao. Nkia ochi korigia orengeti akoenda ategerere. Ya obatebi. Naye mbarabwo ekero bakomorigereria, na testimony ase ime. Testimony ase ime. Kiagera ng'a kiaba buya. Na atakoeresa. Igo baragani komanya goka ng'a ning'o okora aya. Na ekero bakomoboria ning'o okora aya, oborandi bwachakire. Ng'a iga egento ekenene toroche. Yeso nabwate chinguru, naende twarorire ng'a ogotuoroka kwa omonto oyo akare korangeria ng'a nki otagete na inti Yesu omwana o Nyasaye. Naki tokare koboriwa ng'a noigu kende korwa egati ya egeturi. Ase eriogi eri rinyinge, buna oigwete aya enki oraigu korwa ororo. Inche nchikorigereria indora okogani koria kogotaka koba buya. Lakini naende egento kende nkorora okogani koria kwa ebirecha korwa ang'e ase Yesu. Yaani keigwete bichandegete korwa ang'e na asare. Ng'a ekero toragusia ase Yesu, bechandote yakari konya. Naende omaete egento narorire abwo nakumire ebireche nabo biarenge abange ebinge ndiri buna otanga tora abange na abange. Kiara totenga chinguru echi chiarenge about 2000. Chinguru bere. Ng'a igo bono chinguru echiria. Chiri chichiete chikagunyanja nekeno mwalimu. Mbuya mono. Omonto nabo bwate ebireche bietaneti chiriguru bere. Gaki nguru kiagere chiachiete ime ye chinguru igo kere nguru ejanyorete portion yekerecha. Naende chika nyanja chionsi. Nyasaye no mobuya. Mbuya mono naende gaki ekengo tosomikere. Tobe maiso. Torore birori. Nang'aki Yesu oyo ito tumutamere etokoba safe. Lakini tose kwesiara raiga kerecha gakonyora ribaga naende mwarore na bagocha chiribu ne chiribu. Lakini ngeche kemo kerecha gagokoretera obotutukanu naende onyare konyora ogosira gwa kare na kare. Tiga turwani kumanya Kristo no bwamata obuya egere tonyare ogotoreka na komutamera anyare konyora obogima bwa kare na kare. Ase erundarundi na Yesu. Erundarundia na Yesu. Aiga naro Mariko 5:20 boke kebungo gie 24 ng'aki ekarota omwalimu. 24 boke 24 egoteba. 21. Yes. Isana 21. Yesu kwamboka naende koira na ng'umbu n'obwato boria omoganda omonene okamusangererekanera. Ere nigo arenge ensemo y'enyanja. Omonto oyomo bwabanene besinagogi agacha erieta riaye Yairo. Agacha komorora akagwase amagoro aye ogosasima gokara. Amen. Akagwasa amagoro aye. Akamosorora mono akabura. Omonene omoise koona omoke oisire gukwa. Nagosabiri oche obeka okoboko kwao igoro yaye anyare kugwena abe moyo. 24 akagenda amonere omoganda omonene okamutunyana okamumigamiga. Amen. Igo bono abancho abategereria ogosasima nkorekera ase na Yesu oyo kikwamorora naye botobwende twamorora kebirengereri twenyora tokogunse komusasima nabo tobwende buna Yairo oyo ekerongori oyo omogano Yairo indo tubuna Yairo konyobwatikaniri Yesu ese obokoreri bwaye konyomanyire Yesu oyo noyo gokonya bono ndengerere tinagaganyerete ndikago chagweta ang'e na seito
nari anyare gokora ki amotebie ebirero biaye igo kerarara na Yesu oyo iga aminyogete na kogunse na komusasima na komotebia omwana ono omokengo kware Yesu gaki togenda omokore ki omokune anyare kobabuya yairo oyo tokore kurauno ne topic yotana ngaki aserunda rundi na Yesu erunda rundi eye ngaki ekari gocha na Yesu riria agenderete korengera rinamna ngaki bakoenda yairo naende gati oyo ndogoko ando omogano ndogosenero yani igeretire into a practical picture yobogima na tari ekio arengete gokora aki are koenda naende ogekora ande gatia kero omonto nabwate gochandika kwaye kera ikatara ikase yairo umusubati geto bwato omochando emiaka erengo omwalimu miaka 12 megima miaka 12 omokungu oyo gabeta achandegete igabwata omochando boborwaire no mogano oyo yairo amo no mokungu oyo no kabere koba omogano onanteranirie yani oyo mamo noyo oyo oigati oyo onde kiagera bono omogano oyo yairo twarayo bekire post twanzira korora igoro yo mokungu oyo ende omogano bo mokungu oyo noro no igo kongusa igo kogera totegerera Yesu nande tware biro oyo yairo bono gochakana ngaki omokungu omonto naronkuna nki kiagera tagate omonto omokunire yaigwete chinguru chia mosokire abarimu abafuasi bae n'abantu bari bamigamigane bakorigirira ne bakona bono ngaki akobori ng'omukuna muna tore twensi tumigaine iga tukunaine ngaki uroche ngaki abori ngaki ereste na ngaki chinguru chia koreki chia morure chia motamire igo bono nki kiaorogeti okwegena nande Yesu gamoteti nangaki genda no morembo okwegena kwa gwakoreki gwakobwenire igo Yesu namanyete na emukungu ori anene kiaganetie no morembe asekie otanga tangire no buruiro bamotengire bonsi mbali kumuikanye twebangu sengo tiokarenge twebangu sega chandegete kiro monto bakano emwaete igo ikaranseka twebangu seno na abamate mbali kumuikanye ndagera gakoreri gware kiagera guti yani gakime chande gurube konyo monto inabaganetio morembo yokobwa kende gionse Yesu na bamwete omorembe ebukuye gotaina ngaki na to omorembe tari bunense gokoraki egotoa na igo bono omorembe oyo noro Yesu amwete ande akamotaina genda no omorembe okwegena kwa gwakoreki aro kwegena nkwarenga omwalimu okwegena ngaki Yesu oyo ndasa komokuna Yesu oyo nse komokuna nabongo nyoraki nabongo nyoroko bweni nabongo nyoroko bweni igo bono nabanyorete okobweni naende ekero Yesu akorana noyo esabari yae kwenda ase kwende jagenderete omwalimu yairo naende kagenderera ewe iso gosoma marike yuisana 30 na isana bake 43 naende omogano oyu no gendererete naende yairo kagenderera Yesu gakare gokonya abantu gati kogenda alisi gwachera no akokonyera amen kwegena na kokonera bia muna sokorete point yo mwalimu na ali asomero mochando taiko yotiga agosolwa gogendera oli yairo bono iria trachi gochaka kogenda yairo era botie gocha oli okure bono omonto oyo omwalimu oyo orenge bwe sinagogi morayo bwe sinagogi orete iro roboti buna oli okure tigana noko na gochandika kiagera ga bateti nangaki akitiganda agenda ndete Yesu na igure ngwetarange bono riria atebana bamorete iro roboti omwana oli okorereki okure Yesu itobwa makumia na bacheta akabateina yayo omwana oyo chitoraraire na ndoko mubwato kobogo bateina eriete gesongu eriete talita 10 talita 10 gegiriki kemineti nangaki imoka musichana amuka ayo moiseke nagotebiri imoka amen igo bono omwalimu gosomora yoyo omobuyi oyo obokoreri bwae ebwarenga asomera omochando igasi yaino gokoraki nokoyokora onyare kogenda no morembe okobweni arenge kobwenia tari okobweni keigoro kemobere gioka igari kobweni no moika nari omonto onyoro gonchoreri omwalimu twakorire okwangwa na kwariganigwa okwangwa na kwariganigwa mukie kingecho kiechi ngoyo bwange twe nande okwariganigwa omwalimu twaresenga kare tosoma Mariko isanemo nabo twara gosoma kuna embibungo bitete lakini nenge nende 1 to 6 nenge nabo okay egoteba iga agakura akaruagwo agaika sense yaye omonyene akaboro aboro kigwa bae bakamutunyana naye kero gie sabato agachaka kworokereria ase sinagogi abange abo muigwete bagakumia bagatebia oyo ngai
anyorire aya mbong'aini kiobo airwe oyo ogokora gwechinguru kioko konene kogo koreka ase amaboka aye oyo tari oria omobachi omwana o Mariamu momuro omwabo Yakobo na Yose na Yuda na Simeoni na abasubati bamwabo tibari aiga seito bakagechigwa nere Yesu akabatebia omobani takomocha gosikwa otatiga ase ense yaye na ase eamate yaye na ase enyomba yaye gose tanyara ogokora gwechinguru aroro otatiga abegete amaboka aye igoro ase abarwaire bake akaba gwenia agakumia ase eng'encho yogotegena kwabo gaki mbochaikio oigo bono umuntu gaki lakini no gukumia twarera iga Yesu anso bari nga bono ebikona agokora kwansi gento giakonira abantu bara nganga yarusi chinguru echi igagokwana ne chinguru igakorandia mang'ana amageni igagokora ebikone bitari gokorekana bitana gokorekano ng'ana ndi ebikone bigakare kubekera amagoko gukuno gento iga ogonchoriri kwabo ng'abantu aba egesongo yarenge otanga they took offense bakagechigunerere inana korora omonto agokorerwa amaya ogechigwa injoko gecherigune na amaya gwakoreirwe lakini abantu aba basobo egento kare kibarochi omate mbarochi chinguru chiri chiaye chiomotongi chiomwana onyasaye barabwento baroche igo baroche carpenter omobaji egento baroche no omobaji okoba isore ngo omobaji yusu no omobaji urenge carpenter Mariamu nere ne carpenter ngaba muraba mwabo ndorochi Yosega ndorochi Yakobo bona ngakiarare tabautiga bakagechugune aba bagukumimbara byo mwalimu noyo Yohana Omubatiisi goso obokire uyu ne Eliya prophet uyu ningo n'abantu be bonsi abo bakana kuborani tichirani njiro abantu be amati abo mbarororo na nantu be family mba muita betino yambarabu obakumintingo omwana oyo yakororekana igari ngo mukesa abo amen bono bunago chokurwabu kiagere osome story etokotebunga Mariamu anyway njari ngase Mariko ngotiga toyetige Mariamu iga chete esi Yusufu ekero omongino yo manena itinga kuti okay igabo muraba mwaba babo yose butoka Simon yaba bo muraba mwaba banene bona bakurigeri baranga omwana oyo ngike cyande to omwana oyo lakini rende chinguru abwati ngayarusia bakagechigumono nande kero monto kagejugwe kero korire ente kiake yakoreka igo bwate endamwamu igonga bakatwara endamwamu ngayara kurusi chinguru echi abakorere ebinte obuye buri ari gocha gukora sobo tabokora ebikona arenge gocha gukoro tabikora agakuna abantu bakeiga bakababuya ebikona ebibiyaye akaire siko abantu bayisiko bagachikonyoro gokonya kubwa abantu bamwabo okay amen ngakinande omugano oyo onantananirio mwalimu twaresengo nokanantananirio no Yohana Omubatiisi nora abu kwanso yo Yohana Omubatiisi naende oyibwa aboro kibu 12 una bagotomu uyu noroka nanteneri kyagara twatebigwa iga Yohana Omubatiisi naro naende twatebigwa iga nga egento ngerege kare gokorekana ororo aboro kibu baye ngotomu bakari ngo batomakare buna atumete bali 72 kyagara korumaiga twatumire bali 72 twarare una bagotomu buna bagocha batebe bikone barorire nahiga naro nende twarare nende oko aba 12 chinguru bono bakeire omaite bali multitude bakeire bono chorira bali close na nere naende ngo batomakare naende barobona kare ko batebi tobase ko bulikende yonse naende ko buko no yanga extra turi ko buko instructions buna chiri chia bali bandi akare ko bachika buna bali ba 72 naende buna bakogenda naende ngo nyoro tokore naende story yende naende ya no Omubatiisi naende ko buturwa kare omutu naende ko buturwa kare omutu bona kare to korigereri story echibere akibona torachireta amuruji chiko nantananere echinanteraniriamo
tokorigere twaranga estori eyemo igere ya omogoko ya omogoko aboroki buna bagosoka bachi gokora oborandi buna ebirecha bikobaigwera buna bakobiseri buna bakobweni korengana buna bairu chinguru naintu buna Matthew 28 mbara twairu chinguru chiogokora ebinto ebi bionsi pi naende yesu gochibosia abu I think Yohana agotebanga ebikona ebinkokora mokore ebinge kamoranyegeni aboroki bwana baro bairu chinguru echi bachire babwenire naende bona tugochikorigereri mai naende twarabononga Yohana Omobatisi naende aiga no akare koroka Herode naende ngotwara akare epati naende omoiseke oye omoiseke step daughter nero gotana ng'omotwe ngochakare naende bono oboririo maite mwanya bantu togocha twakora omonto agokora egento twakamotenga mbori kende gionsi igongokora nomoe kende gionsi tokomoa nababo amateti igonga ntebi kende gionsi gwatenkiri buya ntebi kende gionsi nkiotagete ngoe nabo nobogambi bwana enusu igongokora omwana oyo agasaba obogambi agasaba omotu bwa omonto oria asigete ebisiomba ng'inare koiraneria bono goita omonto oyo ore komotebereria ekene esekere igo bono kere tokorigereri twarora buna Yohana Omobatisi oyo akare goitu twamanya gotebiwa bono kere torigeretie omogano oyo Yohana Omobatisi naende bono iga akare koba buna Yesu agocha goitu abakorora okora goku koragete gochiase ase ogoitu kwa Yesu lakini ende twaroreye Omobatisi oyo oitiru ng'aigere emegano ebere ere kando koranga no yereta amo usiniko yereta amo lakini naende eramo amen ego point tukuchese geteke amen bono Yesu oyo ito ase obweng'ena ng'aki mochandonda are komera iga are koyokonya omonto onyara konyora ogokonyeka noborai are koraa abanto gochia ase ogotoreka bonsi banyare korora chinguru chiaye chireme yaye naende ogokukwaye nokoboka kwaye bionsi nabio biaragete narikire omonto anyare konyora ogotoreka egento ekemo aiga ase chistori echi chigocha chiacheramo aboroki ba Yesu kero bakoenda message kibachikorani neri ya Yohana Omobatisi yokwangama nagotiga ebibi amen Masihi bweng'encho yende Masihi yenge bweng'encho yende mwalimu ng'aki kare goko koretu ase tore bono Mariko isanemo Mariko isanemo 53 taibo kare goteba iga kwakero ro mwalimu isanemo 34 35 35 34 Yesu agachigoika korwa ase obwato akarora omoganda omonene akabarorera amabera ekiagera barenge buna ching'ondi chitari nomorisia agachaka koborokereria amang'ana amange goika chinsa chinyinge chiomobaso chigaeta aboroki baye bakamochiera bakabora ase negesomo na bono riabogoire kaya abantu abaribaga erinde bagenda emechie na ebichie aria na aria begorere endagera akabairaneria inwe bae endagera bakamoboria ine togende tugore emegati yechi dinari amagana abere tobae barie akababoria emegati nerenga mobwate genda morore bagachia komanya bakabora n'etano n'echinsu ibere akabachika abaikaranse bonsi ebyombe ase obonyansi obobese bagaikaransa ase chindwaro echinde igana erimo na echinde 50 akabogoria emegati eri 5 n'echinsu echiri ibere akarigereria igoro akabisesenia agasumunyora emegati eria akaaboroki bwaye babiterekere abantu n'echinsu echiri ibere akababagera bonsi koratigera abo esori tokare gotebigwa abo tokare korora Masihi bweng'encho yende ng'a Masihi oyo Masihi Masihi n'omotori gotoria abantu korwa ase ebibi ng'aki nende akare koba Masihi bweng'encho yende gakare Masihi okorageria korwa ase nothing omoigoto from nothing akare koba igotia korwa ase kende getaiyo
twararira iga buna kobarandia yaikire maragoba naende twatebigwa enseme yari nke yegesomo yaani ase egesongo toratebe backward nonya kiosiki nkeiyo naye ase ogochiogore nonya nagento nkeiyo igo bono akare kobate abarokio baye nabo barore ng'aki naende nabo bare selfish buna intwe ng'a abanto aba tokobatebia barwa barigie endagera tiga bagenda bachikorigia endagera barochane egesomo lakini bagateba bachikorigia endagera ng'a igo in short bateba bagende sobo lakini yese era akare kobatebine ng'aki torabaseria anta banchara bari bainwe endagera bari abarokigwa baye nari na abantu bari stubborn mbari gosoma yaani ebari slow learners barore nabo nintwe barorire ebinto yese akorire korwa ebikona akorire nkobweni ari kobukiara abantu ng'a bono endagera era musinyi tekumusinya mbakora amotema baroranguse nayeru lakini rende yese ere nere akari kobarutira riswali bamotebie nere akari kobarutira challenge inu barage baendage nari bakare konyari iginge megate eri mubwatereta iki mubwate nari bakare konyari bigati bikeiga ne binsu bikeiga yeso ko samunyorana abantu bonse bakarage bakegatigara naende bono tokare konyora naende story yende naende karabo abantu abuna baragiri bakorire akare kobatebi ng'aki bono inwe aborokiwa abantu abono mbara baragire okorani na barabu akarote yabaroko ng'eri no bwata ntang'anire ngochane mbaikeri gento barabariri bari kumobori ngento kiugocha nakio kiagaranya bachire no bwata ng'kiagocha ng'aiye kiayogocha bagoika ase enyancha gati ng'aki bakoba bakagenda yese era kandi egetunu gokora a very important things obogima bwaye obosaba kerasa bakora tawatebi ng'a chiari ng'chise kianda nari akare gotirimboka naende bakamororere atabwati bokong'u igo bara obwata lakini yari akare gotara rochi bagochikerie bakaraine kenekerecha nkieke yese kera goiko bakanyora nere bakara oboa lakini yeso naende agasoa egento nche narorire aiga yeso no imasi indeed bweng'encho yende masi bwebikone masi bwokobwania tari okobwania chinkoro chioka tari ogotori kurwa ase ebibe bioka lakini ase ogoshugulikera emechando y'abantu abachete gotoria no baramoitaberi ng'eyi neng'enche eyemo yogoikera abantu nane abantu tubona tokorandi mang'ana ayo intwe ntobwati tokana twabeka ekurusedi asegete twarandi twatebia abantu onchoka abatiswa lakini omonto oria otebia onchoka abatiswa none gekoro tabwati ekoro takobeka bono nagani na inchemente igo mwalimu maetekera kobate na baendagera yani yeso yoito ngongo kiare bono baendagera naende karoche bacha bamote ina ndagera te ya tata nki abantu abakuri barosire gentongera tegete basome nagani toinyore nagaki na intu nabo tobwatobore ubunobo tiga tonyare korora obokobwa kore ime ya Kristo na kende nkiyo boro kwegena kwao kore okwa igoro mono ime ya Kristo okobwa kwaye kana gosoma marikeye ekero bwato muchando nocho mwalimu ndabengo na gosoma mariko ekero muchando ogochire ichakera marike ya mosoma gocha inyo rero na mambi ende yeso oyo ningo oyo kwegenire ningo nkobwa kiabwate kerengaki einyori soma mariko munanje bono nakorire oko na onchorerie bono namanyire na kururero na engaki ende yonsi nkomerana negetiro na ira nase mariko nasoma naronya soyo ningo yeso oyo negenire ningo nkobwaki abwate gaki okanyirie merindo gaki obwenirie omwana ochairo gaki oyimokirie omwana ochairo okorira makumia bono nkikera mosinye kende nkeyo ntorigererie gepimo kiemechando tobwate ngiyo kerasi nyasaye nyasaye itanyare gotobwera nyasaye itanyare gotora ese ching'encho chibwenerete ime ya Kristo omunyamabera amange tatomia obakuna koe wobonene mbia mono gaki twakorore naende ase eng'enchende na masi weng'enchende enyia engeni masi ogochandekera kere egento enchara twaigwa aye masi igogotoa endagera emechando twamarwa iratosoa aye masi igokobwenia emerindo twarorire yobogima aye masi kende nkiyo keragosinye na mbono kerikere se birengereri bia bategereri bakumetina nege kiege kongu kabisa aye masi togosinywa yeso ito toretero gotore koko ese chinjera chionsi
tori nawe no kwegena gwaitu Yesu kabe masibu kwegena gwaitu tubugereria kwegena gwaitu tokongeria kwegena gwaitu Yesu soime yo bugima gwaitu onyare gutubwera twagwetigeire ntubwati onde igereria bategereri torigereria na intu buna butogenderete kurigereria sogo somo konene gwetera marikao Yesu gakina into toroberi tokonye tunyare korora obogima bwao ase eng'encho ya echinguru echi kwanyare gotorokia obuya bwate obotisane tata omuya eke atwasabire twegenete gwetera omwana o Yesu Kristo omotori oito. Amen.